Sarthe tokbi arong amekar arun kiling ahem me chopide. Di mahasaolong puling asai kia tumapan langketer gibi. Bilang so amri pen abarim purang dang teron MDC ki thurdun chengahut vote ke jogdun long abang phia tumapan karbyang long life pen kachilu chipur. Pini prime time birta long pen Elisa major bond killing pi non arjuik tha birtang ton pen. Kedam tang thereni phai thom cap arnikang sam por phiner cap malom nili block asa hempen kilometer isi so se jak kahelo sarthe tokbi arong amekar arun killing hem me chopide. Chokihola police station ang kangarlo nilib development block asa hempen kilometer isi so se chot ajak kahelo sarthe tokbi arong amekar arun killing hem me chopide. Birta ke long duna tengke arun killing abangke BJP asong along kacharap dun bomajok vote ke rega mai dunju lapen achor charne bpia bangta vote ke jog dunjia phan sarihuti andam juilo bangso PC ko puson pen loni hema bangke me chopi deklo pusi raratum pen ninjepon Bangso me ke chohut sok sang peri lapen osomar admission jipu kachibirtia tangka lapen document voter ID lapen hammer lo ke do asom palong pendang lok hammer lo ke do anason ke mi chupon der lo pusi pachinipon Bangso birta ke long pen ke LNLF CNC songjatimu adimalong an palidamsi aning ke me pen tangka ke rapa juteka Lasi arun kiling lapen achor charne bepi lapen asomar bang hiniatum amekri pen ke rap ke long jiaphan Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen local MAC Pobitro Rong Piaphan kirap ng pithapusi mekri meklang pen kirap johang pon. Tulong tanang rap ponte pening minje khelo du khekti lo non da peri de muwe ha heman ta minang cholap lo kinon matu nas ni tum ki do lang ma du thai de lo lo ni tum ge nang tu la ti da tum am ki tanang rap te minje khelo ni tum ki Chokihola pen Sonjit Pro Karbiang Long Live. Haflong Don Bosco School polling station along kido polling asai khia tumapan keter ke alangsi ki piajok ningkang samsi chipakla. Bangso alang PHE asai kama tumsi kapale pusi election asai kam kicho ke jun ke lang charia tumpen lamklar pipon. Dima Hasao district alongta penap jangmi poni phai isiar ni Assam Assembly kili vote ke jogarni pusi kedam tang there poni phai thom cap arni pen ke polling asai khiatum prek jama polling station along bartanglo bonta ningdu kalam halabang sorni penang an polling asai khiatum polling station along le rock pen ke choki juna ke sum jasemet ke mesen ki juna langa varsai kelong le jok penang an ke sum chechak nang renti lo pusi chithan renti Lasuang bong pen di Mahasao district MP haflong arong supia long kedu Don Bosco School polling station along ke kahiji meme keter ke aralangsi election polling asai ke tumaphan kapajun toya jok hur chodurlo bangso puthak election asai kam ke chuki jun ke lang chari duna tumpen kapachini pon atengke bangso alang PHE asai kam atumsi nang kapale pusi lamklar pipon ভাত খোৱা ঠাইত এই বৰষুণৰ পানী দিছে আৰু কি কম হ্যাঁ ভাল পানী দিয়া নাই এনেকা পানী মানুহে খাব পাৰে নেকি Lasuang bong pen ke ongdunga polling station ke rong ruba tok ano josi ke duajok penang an polling asai ke tumke ke choki jun pen chenglok kenang sot nai ki jun alang anta dor plup long wangwe athe arni siang bong pen inut polling asai khi aphan literacy ansi pipon chot puta birta longdo পানি দিছে 14 লিটার মান আমি পোলিং পার্সোনাল 4 জন আর 2 জন পুলিশ পার্সোনাল 14 লিটার পানি এজন মানুহৰ তো 4 লিটার পানি লাগিব 2 দিনৰ কাৰণে 6 জনে 24 লিটার পানি লাগিব মিনিমাম Haflong pen Soroj Borman Karbiang Long Live.
United People Conference the pen Karbia Dorbar Anparta Janata Dalahut Samsing Hanse Biren Singh Inti MDC Barim Kalitang Khoya Singh Teronatum Karbianglong District Council Charibo Mahut Amri Bilang Sopen Kithurdun Cheng MDC Barim Rangdang Teronapan Vote ke Jogdun Long Abang Piatum Pan Karbianglong Life Ahin Pen Kachihut Chipur Kedam tang ningkan pharu krisir kebra trokebra sir kebaning kan pen troksi kebra isianing kanahur amri bilang sopen kithurdun chenga bangphu MDC barim anparta okpran kelang asai kam kelongdun chenga bangphu rangdang terona phan vote ki piduna bang phiatum piniarni anta ingtang kreng kranglang alang litum arta non anke troksir kebra isian nang pleng tanglo bonta alang litum non anta inglong arit sai kachutiki choklem chodama modo anta arjang vetpen choklem unlang lapen amega no anta chechar pamilang Karbianglong live ahin pen rui pilangso thedong inglong arlok hidwa karbia rada tumalong an ka humri damahut harada kedo arta dumuchot asar pia tumpen non ke bangji MLA election aphuthak ethe thenialam the karju ponahut teron hemasar pi abang abarim MDC rangdang teron ahutsi election bu vote ke jogdonlong chenglang pusi nangche thandun lapen non ke bangji MLA election ahut ke jasemet ame kachechar oedera jok vote jogdonlong ledet poputa nangche thandun Bujok dun long lama. Nih, ini usah kupen bujok kan, cengar rangdang MDC pen. Rangdang MDC ya hutsi bujok dun lo. Tapi kejokan. Kona lo alaka polling station ke? Amri blok long ma. Denarong pen Bikram Teron Karbianglong live Mahamaya constituency ka parlo or uarong asar Simun Lekte Inut Karbia Jutang Jubadanatu Arona Tang Kethek Lapen Chengpi Mate Kasim Keret Kesoy Kethek Bang Pualong Karbianglong life atum Kahumri Padudamsi Kachihu Chiput Padudam or uarong asar Kalitang Makesh Lekte Lapen Dimirong Parpiatum Asupokling Simun Lekte Alang Litowarakung Behabe Par Choklem Chodama Mo Kularisi Chongpudunsi Dambong Bang Bompen Penang Ananikan Behabe Par Choklem Therapy Kedam Tang Ninkan Surihinira Krip Honinkan Benke Amethanga Kuladalong Arnivang Dupa Ke Joy Ongsi Pejo Pen Karbia Chengpi Mate Kasim Keret Ke Soy Nathusi Sai Ke Klembor Ipontulu Lason sialang li penang ana chengpi pendang lok cheng buruk setame Keret Ke Soy Sai Klempon Bompen Chujor Cholanga Le Chipalong Ponlo Karbianglong life pen kachihuchi purhut alang li nang kapachini dona tengke chengpi achor bimuchat pulote suri cap la pen themuchat pulote suri grip hopen suri criner cap la pen cheng buru ka bangke ichora long suri ke thom pen si chujor cholang pon bom pusi chithan pon nili kerot ke la kisoy keret ke serli ke nili la ningkan pone dolo nili kisoy keret la so kam klempon mane nili pasko la pusong lo mane nili panta bang rongasar punang pat lo mate nang tanang hem cho chingi chorang ke donai ko po lamang ko masi la suben masi nili bor ilo mat chinga bang ke nili so lo pinangan lagi ma ke pali lo nili punai king Nanti la ichor long mate la isi kone la isi lo ke ni sak ngai la isi ke lo so isi na cho Nanti la jasme kopierong lo ke nang jige. la ke phang athing pisian ing nang po Hang vek nang po. phang nang po Hang kali pulote belega think fike anu. en me ta me la phang bang ke ing hang teng hang hello pen ki soy bang ta soy me sen Soy mesen di. la ke bang la phang bonai po matum nang chi than ting te la ki me sen ke chai no ring si me Kaprek ke pilo ke ni ke. dak chai no ring en lo bulte ari long son la che long ring son se kang ne Cilong areng lu pulote la ri ke me ulo Inep podi. me ulo ba kalien de la yo ring son Yo gareng so. yo ring me sen Ante la augreng ke kuna pesinal itu kewan ikiglo. Dakti nilila di basiro adu ko kola di basitum ke thada udah son de la ring ni dang nili Endu jadi juga. kopi kola Tepo. Simun Lekte alang like inut jutang jubat kaching hon thek pigajok pini arni alang liphan penang ana karbia tumke duhuidi ra pen jiroi pusi pang thek rentilo karbia khaya jutang along chengpi chengburu ke akenang sot thedung bino lasi alang liphan lapuson jutang jubat kaching hon aputhak bir talong dosi karbiang long life hin pen adi maklong an humri damsi thihek pen chethan chimum damu
Karbi Anglong ang kang pi kumania korting jira tumjongsi cheng pi mate kasimachor kenangji do pulote 6026862563 labangso a mobile number along humri lote cheng pi phutha klar dakpen chini longji. Denarong pen Bikram Terom na pen dong mukak pen semingti Karbi Anglong Live. Pinap laki Assam Assembly kilik purun hinia phonglo bangso hut Karbi Anglong na pen West Karbi Anglong along kedo inghoi please etame pado ponpo labangso inghoi plia long pen kado kave lak trogra suri sir kep kebra bang plia voter atum aning ka che the bang phophan vote pi ponpo. Assam Assembly election purun githom kibi ponangbong penap laki purun hini election padopanpo bangso purun hini election ka padoponalong diphu habar ke hat votar lang solapen bokajan seta parloponsi there ni phai isi mate penap ka padoponji purun hini election hutsi padoponpo kado kave lak trogra surisir kep kepra bang plia botara phayang lakha krener kep hawar ke hat LAC along lak isira suri thom kepra hinira pharo ke thomra bang thom kepra sir kep do laswang bong pen pinsomara tuma phan bang suri trokebra phora pharo trogra sir kep kepra trok arlo sumara botara phai suri trokebra trogra pharo trogra bang plik kepra hiniatum polling station pharo isira sir kep kepra pho along vote piponpo halapu lakhakre sirkep diphu LAC along lak isira suri trok sirkepra pharo sirkepra bang trokner kepra ke thoma votarang bongpen lak isira pharo hinira thomkepra troksi avotara bangki pinso lapen suri trok sirkepra pharo troksira thomkepra troksia bangki so arlo avotar dolo lakedo anatum setame pharo ke thomra pho a polling station along si vote piponpo lasonsi lakhakre troksi bokajan LAC along lak isira suri plikebra sirkebra pharo sirkebra ingkoi ra sirkeba votarang bongpen pinsomara phai suri troksi kebra trogra pharo hinira trok lapen suri troksi kebra ke thomra pharo troksira phokebra ke thoma bangki suarlo votaratum pena amethang aning kache the abang pho phan vote pidumpo halapu West Karbi Anglong district arlo vote hat langso LAC along kido lak nira suri sirkebra pharo troksira phokebra ke thomang bongpen lak isira suri trogra pharo troksira phokebra ke thoma votar ke pinso lapen lak isira suri hinira pharo sirkebra troksirkebra plia bangke arlo votaratum kaddo kave pharo ke thomra ingkora troga polling station along si vote jogdampo lapena kapreka bangke webcasting abar sai setami kado kabe long pharo hinira phoke polling station pajisik ponlo lasong bongpen pharo isira troga bangke habar ke hat LAC arlo lapen pharo isira plikebra plia polling station bangke diphu LAC arlo si sik ponlo news report Karbi Anglong Live tangte pini prime time berta ke lapon sikang tonik lo dumi thak me kardong